Tunakusalimu ndugu msikilizaji ambaye uko natufuata kutokea hapa mjini Bukavu. Tunakuwa ndani ya kipindi tujadiliane, yani tuzungumuze. Mkifaransa wanasema dialogue, tuweze kuzungumuza sababu ya kutatua shida mbalimbali ambazo tunazipitia kwa kutafuta na kuishi na amani na watu wote. Kipindi chetu tutakuwa tukimiza watu namna gani ya kuishi ndani ya jamii, na mnajua hizi siku shida zinakuwa chungu tele. Ni lazima watu wazungumuze kusudi wapate suluhisho kwa shida ambazo wanazipitia. Mimi uniite kwa jina la David Chikuru Mutambula Pipa. Nafikiri unatujua. Ukitafuta kujadiliana na sisi wala uje ndani ya kipindi, unapiga kwenye simu plus 243 9 90 85 99 17. Ninarudilia plus 243 9 90 85 99 17. Hapa tunakuwa kwenye Kivu Top.info. Tunapatikana kwenye posta kuu ya hapa mjini Bukavu. Sitakuwa mimi mwenyewe, tutakuwa na mwalikwa ambaye ataweza akawaambie anaitwa nani. Karibu. Asante sana ndugu David Chikuru. Mimi naitwa kwa jina la Shukuru Loikia. Nakuwa president wa Société Civile Force Vive ku niveau ya quartier yetu ya Chai. Kata Chai inapatikana ndani ya komine gani? Ndio, kata Chai ko komine ya Bagira. Una kama komine ya Bagira iko na 10 quartier, asa mwile 10 quartier Chai nayo inapatikana ndani ya hizo komine. Hali ya janga za moto, sababu juma zilipita tulisikia kama kumekuwa nyumba ambazo zimeungua. Sasa wahanga wanishi namna gani? Watoto, wa mama, wa baba na wazee wanishi namna gani? Ndio, asante tena kwa kugusia ile pointi. Ni kusema kama tu ya probleme ya maincendie mu vile ya Bukavu inakuwa ya zaidi sana, na mui vile yote inaonekana quartier Chai nayo imekuwa sana victime ya hiyo mamoto ya umeme ambayo inaendelea kuleta majanga kubwa ya watu kuomba sana. Na mtakumbuka kama incendie ya kwanza yenye ilipatikana mu niveau ya quartier Chai ilikuwa mwa ile 9 juin. Hapo avenue Kanreji ndio kwenye moto iliweza kuingia maver maneve. Tukakuwa alerte kusema kama nyumba zinaungua huko ku niveau ya quartier Chai, na tulipofika bien sûr watu waliweza kupambana zaidi ili umeme ama moto ile iweze kuzimika. Lakini kulikuwa saidiliwa na gari ya anti-incendie ya Farmakina na ya commune Dibanda ambayo ilikia nayo kupiganisha. Ikaonekana kama nyumba ziliweza kuteketea. Unaama nyumba zetu za mbao la majorite yenye iko pale Kareji inakuwa ni hizo manyumba za mbao. Na wakati tulipofa utafiti ama kutafuta ile bila, tukakiona kama ku niveau ya hapo kwa hiyo avenue umepotea 109 maison. Donc nyumba 109 ndizo zimeungua, ndio ambazo zimeungua. Tukaona kama 17 zilibomolewa juu moto isiendelee kuongezeka. Na kukaonekana kama wapangai 58 nao wanabakia bila makao. Ila wakati tuliona hiyo hali inaendelea kukua vile, vraiment tukaweza kukuta kama tukaona kama plus de 287 maisons, 287 familles zenye zinabakia bila makao. Na unaona kama maisha yenye tuko naishi hizi siku ni maisha ambayo inakuwa magumu. Watu wanakuwa wana pesa, hawana mali, lakini tena kukia ile kupoteza tena zile manyumba ikakuwa ngufu. Haikuisha tu pale Kareji, parce que tuta generaliser mu ka ya maincendie yote yenye iko mu niveau ya quartier Chai.
utaona kama kulikia mu le 11 kwa ingine ka incendie yenye ilijitokeza mu avenue Chishangi pale, nyumba moja yenye iliweza kulungula na zingine ine zikabomolewa jua kuepukana na hiyo moto isiendelee. Est-ce que muna sensibiliser au moins population parce que media zinazungumuza lakini inaonekana iko sawa, kaji hawasiki yake uhimizaji ambao mnafanya na wale wakaji? Ndugu David, uhimizaji hayo ilishakuwa sawa vile chakula, sababu utakuta kama kunivo ya huko chai kila siku hata kwenye mamedia tunaendelea kusensibilize, hata kufanya mavikao na wale watu ambao wanakuwa ndani ya maantite nao wanakuwa kabisa, tukipitisha hiyo message amweke watu wako na culture ya kutokufuata mamedia parce que ikusha kwa udhaifu à travers ma réseaux sociaux ambazo zinakuwa watu wakiiga kuiga kushinda hata benye nayo bebaliezaka kuileta. Inaonekana kama hizo manyumba population wamoja wanakuwa wakishika hizo mashauri ambao wanapewa, na utaona kama mwezi moya usabie 3 incendies mu ville ya Bukavu, c'est pas facile surtout mu quartier Chai. Utaona kama le 22 ya hii mwezi ya mwezi wa 6 kulionekana tena ingine incendie ya moto ilianza mu avenue Risasi ikaenda mpaka mu avenue Kaguku. Pale tulisabia nyumba 18 zote ziliteketea. Bapangai 24 nabo wakabakia bila makao. Nyumba 8 nayo ikabomolewa jua kuepuka hiyo moto isiendelee kufanya nini, kulunguza zingine manyumba. Na maisha ya wale watu vraiment inakuwa maisha moya vigumu sana. Hata wewe mwenyewe ukifika pale Kareji na hapo avenue Risasi utakuta kama vraiment ni huzuni sana. Watu wako expose, unaona tuko mu saison sèche na ni saison ambayo inakuwa ikiexpose wale watu juu ya ukosefu ya maji. Utakuta kama makaza kolera zinazoenda naonekana paske watu wanabakia hawana hata msaada wote ambao inatokea pale. Na kuna wale ambao walishafika, lakini kuna vijana wa volontaire ambao walishafika kwa kuasiste wale watu, na tunaendelea kulomba kufa apele kwa wale watu wa moyo mwema waweze kujia hiyo population msaada. Unaona, pole bien sûr ni ya mzuri, lakini pole hayakuwaka njoo kuleta suluhisho kutatizo. Pale kulikuwa wazazi ambao walikuwa wakienda na tafuta chakula kwenye walikamata mikopo mwavek mikopo sai vraiment vitu yote. Sasa nyumba zilungula, wala watoto wako ndani ya mitihani. Kuna wale walikuwa kitayarisha mitihani ya kiserikali. Sijue kwa sasa wale watoto walifanya mitihani namna gani, kwa sasa wanakuwa mahali gani? Ile yote ske mumepekua watoto walifanya mitihani ndio, ilikuwa mitihani ambayo ilifenzika kwa huzuni kubwa, avec traumatisme. Kwanza kuona dega ya moto, watu wengine wanasemaka uisikilie tu kwa mwingine lakini sikufikie. Mesa ile dega sasa ilionekana vile, watoto walienda tunangoa tu resultat, mais traumatisme iko mubatu. Na ingelikuwa seme gouvernement inaweza angalia gisi ya kuidentify wale watu ambao walikuwa wa victime wa moto, watoto ambao wanakuwa wakipresenter ma examen, ingelikuwa teneza basaidia kubapatia hata hiyo hiyo réussite inaweza kuwa ya mzuri, parce que vraiment ile situation ni situation moya ngufu. Il y a les honorables députés au niveau de Kinshasa. Tulisikia kupershware bwana Landry Chizungu anaisema kupershware ensemble, ila ya muhimu yenye iko resultat. Watu waone msaada yenye wanakuja, wapate hata mamanjanja, wapate manguo, wapate chakula, parce que viko movie yenye iko très difficile. Na ndio maana tunafaa appel. Hakuna mwatasema aseme shie nani Bukavu iko sio occupation ya AFC M23, misaada hizi fika. Milango iko wazi. Ukileta ono ya mtu fulani, population itafanya nini? Itaipokea, na wale wa victime watafanya nini? Wataendelea kupokea. Ndio maana nalomba kabisa kusikilia wale watu. Est-ce que sensibilisation inapita mu mashirika, inapita mu makanisa mbalimbali, sababu wale nyumba zao zililungula ni wanasali
makanisa mbalimbali, epi kanisa inahubiri watu kupendana, mapendo, kusaidiana wakati ya magumu. Sijue eske umwe message imepita ndani ya makanisa, mwenye iko na kanguo, mwenye iko na pantalon ataweza kusaidia zile majamaa ambazo zinakuwa na shida. Ndugu David, unaona kama sisi watambula pipa tunakuwaka hatuna vya kupana, tunakuwa na mdomo na tunakuwaka na ile lobbying, mapledoyer zetu zinafaa nini, zinaendaka ile ka wakati ilitokea vraiment makanisa zote ziko informe, batu yote ya bonne volonté biko informe. Una kama raporo ya shirika la raia ayo nakuwaka wazi, haikuwaki aseme ya kuibana mulikuwa hapa batu basijue. Maana pale kama unaona ile degena tokea, c'est-à-dire société civile ndio nakuwa ya kwanza kuinforme opinion, kuyua kuonesha ile dega ambayo iliweza kutokea. Na ndio maana tuliendelea kufa apele. Tuna kama vi iko difficile, batu makuta aziko paske mabanki azifunguliwe, hakuna makopeke, lakini wale ambao wanakuwa na uwezo wajikaze, telefoni ziko wazi. Komite ba sinistre biko na komite za kwabo za bale banajijua ba vrai sinistre. Haiko aseme una invente tu liste fulani, no, ba vrai sinistre banajulikana na tuko na ile kamati yabo. Shie tuko naenda na plaider mwenye na guswa na roho ya huruma directement na pashwenda kule kulie yepeke anajionea aone vile tere njoo nyesha geuka fasi kulikuwa manyumba 109 zenye zinabakia size iko ndio vumbi ile ina msaada kabisa inahitajika kwa. Eske kuko kamati umwe paske tuliona la fois passé nyumba ambazo kuonekana majanga za moto, kuko watu walijiorozesha sawa ni wasinistre, japo hiyo saba naleta msaada na wanakuya, kunakuwa vita kati ya wapangai na wenyeji maparcel. Namna gani mnatatua zile jambo? Zile jambo tunazitatua kamati kwanza iko directement. Ona kama meme le chef de quartier monsieur Akilimali de donner nali kwa victime nali unguliwa na ile nyumba na iko parmi batu bana constituer ile kamati juu ya transparence. Il y a des chefs d'avenue benye biko ya ile avenue mbili, kuna kwa bale batu ya nani bale bengine ba sinistre njobe bana constituer ile komite ya kwao. Maana kama kuko information fulani mie inaweza nifikia sawa vile acteur wa société civile, mais tunaiongoza kubale ba sinistre parce que hawezi ona mie sa vile president wa société civile niende na mie nijife sinistre aseme ni beneficia kwa pana na mwenye anaweza fa ile hali ya kujifa sinistre na haiko sinistre ni uzuni kwake, parce que kuna jitakia vitu yenye haiwezi yenye iteza muletea maisha yake yote, anakuwa maskini ya zaidi. Ndio maana vitu yote iko bien structuré, inabakia tu sasa kubale watu ya moyo mwema kwa kuweza kubeba misaada na wasidute, wasiwaze aseme no habita reisire, aseme no bile habita pita mvoyenye ko normal. Kulisha pita watu ya fondation ya Olive Mutekereza balifanya hapo bakapita, kulikuwa wale ba jeune volontaire ya quartier China nao balipita nao bakafanya, na tunahitaji wengine wakuje juu kifika pale huko. Unaona sanye watu biko na ikala kabashe ndio ke banatia tu hivi on ile exposition yenyewe pale, entre mama iko pale, baba iko pale, batoto biko na lala na mizigo iko pale, kuko wengine bebalenda mafamille d'accueil, mais hayakuwa ndio solution kwa watu. Ni kwa watu tu, unaweza enda kule kwa watu, kumbi kesho unakiasikia wanaanza kushekula na ulikia lote na ilikuwa nini. Ndio maana viongozi watu wa moyo mwema wanaweza kufika kuangalia gisi ile hali iko, na wanaangalia gisi ya kutrouver solution kwa ile probleme ya wale wa sinistre ambao wanakuwa kule. Hata mai pale ni shida. Maji mukata chai nafikiri maji mukata chai ni namna gani? Maji hayo ni shida sana parce utaona kama inakuwa senka yenye batu wanakuwa biko na lilia rigidezo ndio ya kuleta solution juu maji iweze kupatikana kwa marobine za chai, inakuwa iko ngofu. Surtout kule yulo kiangalia kuko 12 avenue zenye azina mai parce que chai iko na 19 avenue yote au total, mais unakia kuta kama 12
haina maji na mbili tu ndio endeza sema iko hapo mai yenye ko ngambo ya barabara ya huku chini kwa RN5 na ukienda ku niveau ya kule kwa Maria Kachelewa unaenda kule kama Mamkonzi nani Makabuye utakuta kama mai hayakwaka. Kulikuwa projet ya Imagine ya Merci Corps ilikuwa na execute hapa. Na deja maiko panzi ya kutoka no, Mazigiro. Panzi hayo iko na muko karibu na nyinyi mtaweza beneficie. Na shetu tuko karibu et c'est pas pour rien tuliweza kufanya descente na Regideso juu ya kuangalia probleme yenye iko juu mai sipande kule. Tulifa 13 jours ya kwenda na tembea. Heureusement tukaona kwenye probleme ilikuwa et directement tukaambia Regideso il fait tout possible pour que mai pande kwa ile kilima ya nani ya chai na baache hizi maraccordement zenye ziko vyovu. Utaona kama shetu tulikuwa ba victime kati ya vita ya Regideso na gouvernement à l'époque ya nani ya Ngwabiche na ikatuma chai ile maraccordement zikakuwa ziko mingi. Regideso inabulula ngambo yake inafera raccorde. Division nayo, ministere nayo kama ministere ya energie nayo ikatuma réseau inafanya nini? Inaharibika. Et c'est par là ndio tulianza kuwa ba victime mpaka leo hivi. Ndio sasa tuko naangalia kazi yenye Regideso kwa faka pour revoir ile kulikuwa ma 48 fuites d'eau selon technique. Kukikuwa fuite mon réseau là directement manake mai nafanya nini inaenda na disparaître inaenda na potea na pression. Regideso anasema kama kuna wakaaji wanajenga kwenye mirija yake yani kwenye matio na wengine wanadahula maji, sijue eske zile makaa haziwezi onekana mkata chai. Mukata chai hakuna ile makaa ya vile. Amweke ba induire population moerere sa ya maraccordement. Parce que kuna kwa ile message za sensibilisation. Mwende wapi kwa agence mutapata maji. Mais kwa ile periode mimi nakwambia kama mu periode yenye kulikuwa ile question ya maraccordement ya frauduleuse ya mingi njoo ile yenye kulikuwa ile desordre. Unaona mtu installation sero vile binakwaka tiona kwaka moyo. Na il faut que kuile tionjo wanaenda na tia mulinye moyo. Mbona unaona wakati ile desordre iko kama tu unasema hata toni ya mai kufika kwangu tena wanaenda chimba pale banatilia soko chini. Oro mai tio ukitia tu tio huko chini. Mai ya mingi na kwani uko na shuka mwa ile na wale bebiko kwa hii parti hapa directement wanakosa mai. Et c'est par là ndio maana tuko nasema direction technique ya Regideso iangalie gisi itatrouver solution kwa ile problem. Ndio periode ya violence. Violence zinakuwa kasaba tuliko na lamuka maine nyumba zile zinalungula. Nyumba sena lungulo unakosa hata bido ya kwanza zimisha nao moto. Na ndio uko naona ile madega zote zinakuwa na kuni. Ingelikuwa mai kwa permanence kama hizi maincendie zote zenye zinakuwaka kama aziko. Parce que utaanzia pale kwanza kwa kufanya nini? Utaanza utaenda kamata tama ikurobine unaanza zimisha. Me leo hii ishakuwa mpaka wanze ngoya mai ya kutoka ndio ya nani ya anti-incendie. Unandio sasa unakuta presque ma avenue yote inafanya nini inalungula juu ya ile ukosefu ya mai. Leo tuko na mamaladi virus Ebola. Est-ce que utaikimbiza bila mai? S'il faut mai. Ndio. Diare kule sasa ukifika chai unakuta ukipanda tu kule unaangalia mu maire de santé zote zenye ziko mwele kilimo. Utakuta aire de santé Kabuya Avenue Poko Chishangi Kachelewa na nani na Muhigwa. Par semaine ulikuwa nasikia uko na registre hata madika 27k juu ya nini uko safe ya mai. Hii makulite aseme insalubrité zenye balikia tuambia kupunguza mabuchafu batu wanalipa juu buchafu ziende zile nazo zinabatre record parce que pale kunani kufasi ya kuitilia kama tuseme ndio depotoir yabo de transit unakia kuta ile mabuchafu iko na bakia masiku mingi ile ndio lituma ka to ya kolera nafanya nini inapanda. Nafikiri kule kwenu wako mabuchafu azionekane kwenye mavni mnyungano za kondoa uchafu na tulisikia bako balenda fanya sensibilisation kule juu ya salongo sijue eske buchafu
premièrement kwanza arrivé ya waongozi kwa sasa ilikuwa ni kulite contre insalubrité. Mais ikakia fikia sasa ile kulite contre insalubrité bama wakaanze fasa vile COP. Inakuwa ni kuransone, kulomba mamakuta, mebuchafu haitoki. Mais hivi ndio tunaanza angalia kwa wakati ilifaa 2 mois. Ziko tu pale. Na mpaka tukafikia mpaka mu nani ya kutosha fetis. Munani mwile mabuchafu. Jua nini? Batu walikosha zoea utakia tunasaki yako natupia pale. Malheureusement bon bitu bikakuwa gisi biko ila tunaanza ona hizi siku ndio banaanza jikaza sasa. Kwenda na tosha mais ukosefu ya mai nayo ile iko pale. Kolera ndio nakiano unapanda nayo inakuwa ya mingi na tuko munani mu Ebola. Utakumbuka kama jua ukosefu ya nani ya maji. Kunivo ya kule Chiraga watu kulimite barabara make nyumba ya kwanza ya pili ni chai tu tuseme. Njoka ya kwanza kasi speli tokiaka ile ya mbele. Sasa wanapenda tena mwai nayo tuendelee kwa ba victim. Ndio maana nalomba viongozi na surtout mairie parce que chai comme ville ya Bukavu kuangalia comment ku développer ma stratégie de ile ma insalubrité itoke na wende plaider pour Regideso. A moins que sacramenta zetu ndio zinakuanza kidogo, mais yabo sasa wanaona nabo ba autorité là directement solution inapaswa fanya nini? Inapaswa patikana. Mais wakiacha tu vitu viende vile vraiment itakuwa ni kusacrifier population na tunaweza kuwa ba victime mu vitu yenye atuelewe. Voilà, tunakuwa ku kivutop.info. Unatufuata online. Donc tunakuwa na ndugu Ashukuru Lwekia, yeye ni mwanamemba wa shirika la raia, anakuwa kiongozi wa shirika la raia la huko kata Chai ambalo linapatikana ndani ya mtaa wa Bagira. Tunarudia tu huko Chai na mjini Bukavu. Leo kumehitimishwa mwaka wa masomo. Tunakuwa tariki 2 Julai mwaka wa 2006. Sijue kama mkata Chai watoto walimaliza mwaka namna gani, wazazi, walimu na wengine. Eske watoto sijue kama uliparticipe publication leo, sijue hali inakuwa namna gani? Hali juu ya masomo leo atuka masomo zilifungwa na malgré ma difficulté parce que utaona kama hii ane ilikuwa ane moja yenye ilikuwa kwa matata sana kungambo ya masomo. Watu waliweza kukosa pesa, watoto walifukuziwa, walimu nao wanaangalilia kwa wazazi. Vraiment kusoma ilikuwa iko kwa ugumu na bibiko ku masomo nao ya serikali. Unaona kama manombre ya baadhi ya unaona msomo mko watoto 100 wakasonga wa nini. Mais tuna felicite kwanza walimu kwa kuweza kujidisponibilize pour que waendelee kufundisha watoto. Na tunaona kama hapa resama probleme ya mabilite ilikuwa shida. Kuko venye ilifika hata jana bilite yene hayakuwa rempli. Maana ni kusema kama il faut babima leo banajikaza ndio ba respecte calendar ya nani ya shule, lakini kuna kwa ile malitige juu ya ile manani mabilite. Mais nabakia sasa ni kusema nini? Il faut kuwaza parce que kama mwaka inaisha ingine inataka anza, il faut kuwaza. Mimi nawashangala kuona batu wa moya ama ba chef wa établissement pale ba modifie ama wala ba développer ma stratégie zingine. Mais hapo nakiaona banabakile tu pale tu. Hakuna mabadiliko. Unaona kuko ujenzi aseme juu ya ujenzi ya nani ya masomo, mafreza za construction zinambona bila zile za divers zote zinapitia mule. Unaona kiona hakuna changement. Masomo tu vile iliingiaka na ndio vile ingali na kuaka. Sasa zile pesa zenye bazazi banalipaka zinakuaka zinaenda namna gani? Et ya aussi ba prekopa bebasha kwa complicité na ba prekopa njo wale waongozi wa wazazi ambao wana comité de parents bale nabo ya kuko kuna kwa marimer maneno zinaendana circuler zinatoka kwa wengine wazazi waziaka kama bamwa banakuwa na ba complice juu ya nini utakuta kama
kama iko na wake batoto yake biko pale, unasikia tu wanamwambia wewe wako abatalipaka mais vingine biko na lipishio ila directement unaanza ma tracasseries zinakuwa za mingi. Kwa nasikia unaenda ku masomo wanakuambia aseme no kutoa sadaka ya masomo ilifo ikuwe 1000 francs ku masomo na kila mtoto akuye na kama kuna ile nayo ku masomo na wiko ziko sisi tunaenda naona batoto walipe sadaka ya masomo sadaka 1000 francs na kama uende kwa mwaka kwa mwezi kwa juma unakia na sadaka kama si kuna kama messages zinaanza kama ndio kuko makilte zinakuwaka kuma masomo unakia jikuta dépenses zinakuwa ziko za mingi na kama ukukia lipa la direct kama mtoto akukia ile sadaka batajua namna gani watoto wako wengi eske kwa kwenye wanaenda wanaregistre watoto wenyewe walipana sadaka fasi kwenye kunatoka lufranga wala kwenye kunahitajika lufranga bale watu wanakuwa kabiko makini. Mie peke niliona mtoto anakia anasema aseme no bananifukuza juu ya sikuleta franga ya sadaka. Masomo gani? Akaniambia. Sasa mimi nafika pale depe anaanza hata. Nini ule mtoto tu alikimbia anayo kama walimtosha balimfukuza juu ya sadaka. Hata na mimi wangu huko mwa walikiaka vile. Kama simupatie le 1000 francs maki mtoto anaanza fani ni anakuwa mala leza ase batanipiga fimbo ndio walisema kama silete sadaka batanipiga fimbo alors que mtoto akisikia habari ya fimbo la anakuwa timide ndio maana na question ya masomo ane inaisha nyinyi mnakuwa na member wa shirika SK hamkufika kwa ile masomo mwambie wale viongozi wa masomo kama sadaka haiko obligatoire ni utashi ya mtu yenye itaweza tuma anatoa lakini pia hali yenye tunakuwa ndani hawata impose wazazi wakuwa wanalipa 1000 francs ya sadaka kila juma. Mimi nilishafika. So nasikia kama niliendaka na sasa tu niliona ule mtu mimi peke nikaenda. Kisha directeur akaanza hata na nikamwambia que ce soit la dernière fois tusikie hii mahabari zenye ziko hapa hivi. Juu beba na representer shirika la raia kunani ku masomo ni bale ba president ya makomite de labuda mfanye reunion nabo iko saa banajiona bako autonome haba dependre nanyi mie kwangu mina sensibiliza kabatu mina baambia njo ba defenseur ama syndicat ya bapara ule masomo kama masomo iteza kwa ya serikali bien sûr ni ya serikali me tunapashwa fani nini tunapashwa fuatilia gisiko apima atapandisha hata pesa yenye iko andeoro na bienye binahitajika selon vile programme national iko la directement inakuwa bingine et c'est par là nyo mana ba président ma comité de parents kuko bale bebana kuwaka nome selon abafanye uchaguzi ni uchaguzi ndio inapashufanyika kukuwa syndicaliste ama kukuwa president comité de parents c'est par élection utasikia kuko mweko hata 20 anakuwaka wa comité de parents donc abafanye uchaguzi pale hakuna uchaguzi na huko sasa ukitia nani pression directeur ndio anaanza kuonesha kama wewe sikujue ndatia wangu na nome comité ndio utakiona vitu vilikuwa pitikana ku masomo vinakuwa vingine et c'est par là nyuma na mwaiva grande vacances yenye tunaenda amo ni kuambia watu wakwe makini surtout wa dada ba diplome na wengine banaendelea na soma kuyua gisi ya kujikinga mwa hizi ma periode ambazo tunaenda amo juu tunaona ma resultat ya mwezi ya hii grande vacances inakuwa kama Desembre ndio kwenye tunaona kama resultat ya inalomba kufanya nini wazazi kuchunga watoto kama kidnapping zenye ziko za mingi mvile ya Bukavu kama mzazi auchunge mtoto wako mzuri vraiment unaweza kuwa na wewe uko victim. Wazazi wafanye je sababu tunatahitimisha kipindi wazazi wafanye je yenye tunaomba surtout kwa wazazi kuyoa garder watoto kwa nyumba zao inafaa kuikalisha mtoto na mwambia siende na zurura na kama kuko ataka kitu kidogo kuko masomo wanapana ma devoir mtoto par exemple ya kucomprendre leçon fulani wanatafuta wale repetiteur wanamu encadrer nyumbani kuna pia vitabu ambavyo wanapana kwenye masomo zenye ziko bien organize leo watoto wataweza fanya colonie de vacances wanajifunza Kiingereza wanajifunza kutembeza gari kwa wale walishakuwa na miaka ya kuendelea wataanza kujifunza kutiri wataweza kujifunza ngisi ya kukwafe na pia kuna nafasi makanisa zina organize colonie de vacances kwa wanafunzi
Sijue neno la mwisho kwa siku ya leo, Bwana Shukuru Lwekia, sababu natafuta kuhitimisha kipindi chetu cha leo. Ndiyo, asante sana tena kwa kunipatia kauli. Yenye ndeza sema neno langu la mwisho ni kuweza kushauria wazazi, ni kuweza kuambia wazazi kama waendelee na chunga watoto vizuri na waangalie gisi maisha itendelea kukua mazuri juu yabo, paske kuko watoto benye sai ni kuzurura tu na hivi shebe tuko kule kumabilimo, unaona watoto vumbi iko mingi, na tunaomba surtout kwa Regideso uendelea nasikilia population ya Chai Urumba. Sasa watoto wenye mwingine yenye ina maji, mtoto yuko vacances, kama mtume aende atafute maji busiku, aende na bido mchana mzima, accident ile vya kidnapping na vingine, unaona kama inakuwa revenir ku question ya Regideso, c'est parce que pale juu ya ukosefu ya maji inaiwa expose sana watoto. Unaona nenda natafuta ma accidents zinakuwa za mingi, unaona kama manoyade juu kama mtoto haiko bien encadré naye anenda kuruzizi, kesho nasikia corps sans vie. Inalomba vraiment moi periode wazazi wasurveiller sana watoto wao na waangalie gisi wataendelea kunani kuwapatia bure makazi bwa kumudistraire tu. Nako wengine nao besai vacances série. Unaanza ona mtoto anabakilia tu maseri et c'est par là hata meme maincendie hii maseri no kuangalia maseri sana ya watoto ina contribue na kunani kulunguzisha manyumba mwe vile Bukavu. Unaona mzazi anatoka anaenda ke mkishersh anaachia kama we mtoto utapigia benzako pale, mtoto iko na chungu kumafiga na vingine iko naangalia seri la directement, unaona kama bitu binakuwa compliqué. Na siwezi kosa kusalimia mzee Laban ambaye anakuwa promoteur wa complexe scolaire ya Seko, nao tulisikia kama bali clôturer na resultat ilikuwa kwa mzuri. Asante. Tunashukuru. Tunaambia pia watu wazima kama wakikuita kwenye telefone, kiingia kwenye text, kiingia kwenye moto, wadada mnapenda malift, wakisema wakupe lift, tafadhali usikubali malift. Kama unaenda fasi fulani, ambia wandugu wa karibu, ambia jamaa. Kama utaenda Kadutu, upresize kwenye unaenda na unaenda kumuona mtu gani, sababu leo tulifata infirmiere moya, mama Judith Nsimire, alikuwa anaenda mukazi, lakini walikuta ametendewa ujeuri na ameweza kuuawa. Unasikia kama ile mambo. Wandugu wapenzi wenye mnapenda malift, angalia mara pili kuona bakutie kumoto bakupe lift, tafadhali tazama vizuri. Tunahitimisha kipindi chetu cha leo. Tujadiliane, tuzungumuze. Tulimpokea ndugu Shukuru Lwekia, tunashukuru. Mimi nashukuru sana bwana David Chikuru, na mimi nawaza haiko ya kwanza wala ya mwisho kuparticiper kwenye emission, na tunaendelea kuencourager surtout watu wa hii studio Kivu Top info inaeneza na vraiment population endelee kusuivre ma programme zenye zinakuwa kwenye radio hii, na tunaaminia sisi watambula pipa haitakuwa ya mwisho, na hata sababu kusalimia watu wote ambao wanakuwa wakitufuata, na hata wajene wa Chai Music ambao wanakuwa na activite dimanche pale kwa Seko na 14h. Tunaendelea kuwakaribisha, na tutasahau kuambia mzee Labane kwa kusema kama asante kwa kuendelea kuapuye vijana ili waendelee kufanya realization za mzuri pale kwa masomo ya Seko. Tunashukuru kwa leo mliweza mkupokea nyumbani kwenu ambao mnatufuata online kukivu top.info. Ikienda kwenye mitandao za kijamii, YouTube utatupata, kwenye Facebook, nafasi zingine utatupata bila shida. Tunashukuru kwa leo.